บาทกูดมอร์นิ่งแล้วปรกเปรียงเปรียโซริเยฮายขมิ้นเปตมเนเตสไรสไรปีเนตทเวกาอ๋อให้กูเอาสระน้องนะยมยมเนตายจมูกอาจจะกระเซาะบาทให้ตุกตัวเนตีเอาสงาวนมอันซ้อมจังบองโอนอ๋อเนี่ยตามนานตุสนาบาทบาทโดยสาอัดแกนังไงเติบตายเติงแกเทบาทហើយនោះបានដាក់ហ្គាសថ្មីរួចហើយទៅទិញពីហ្គាស station បាទហើយចំណែកទឹកដែលពីអ្នកស្រីស្រីទុកយ៉ាងត្រៀបត្រាក៏បានចាក់រួចអស់ហើយហើយថែមទឹកពីឆ្នាំងទៀតផងបាទហើយនេះគឺជាឆ្នាំងស្ងោនំអន្សមហើយគឺធំអ៊ុងក្រាក់បាទប៉ុណ្ណាណីហើយអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាត្រងចាំឬក៏ទស្សនានៅខ្សែវីដេអូជាបន្ទាប់ក្នុងការស្ងោនំអន្សមបាទអញ្ចឹងសូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាទស្សនានៅខ្សែនៅវីដេអូនេះបាទអរគុណបាទបាទហើយអញ្ចឹងក៏សូមធ្វើការ review អំពីស្រីស្រីពីរនាក់នឹងធ្វើសង្គ្រាមជាមួយគណៈបកដើមជែកបន្តិចមើលបាទយ៉ាងមិនដែរក្នុងការធ្វើសង្គ្រាមរបស់ស្រីស្រីឈ្នះហើយហើយនឹងឲ្យត្រឡប់ទៅក្នុងការវិចនំអន្សមវិញអញ្ចឹងយើងចូលទៅក្នុងសាច់រឿងរាវបៃសាយឺមោយើងវិញបាទបាទយ៉ាងមិនដែរ Good morning ហើយនៅមានបន្តទៀតបន្តទៀតអត់ទាន់ចប់ទេបងប្អូនចាំតាមដានទស្សនាហើយនេះគឺជាខ្សែវីដេអូបន្ទាប់គឺនៅទៅទិញហ្គាសហើយនឹងស្ងោនៅឆ្នាំងអ៊ុក្រាក់នេះបាទឆ្នាំងនេះធំអ៊ុក្រាក់តែម្ដងអញ្ចឹងក៏បងប្អូនទស្សនានៅវគ្គបន្តការស្ងោអន្សមហើយយើងបានទស្សនាជាបន្តបន្ទាប់ហើយនៅវគ្គបន្តទៀតចឹងក៏សូមទស្សនាវគ្គបន្តបាទហើយនឹងរីករាយថ្ងៃបុណ្យភ្ជុំបាទទាំងអស់គ្នាទាំងនៅឯមាតុប្រទេសទាំងនៅឯស្រុកអាមេរិកកាំងមិនមែនជាស្រុកប្រទេសបាទសុខសប្បាយទាំងអស់គ្នាបាទជម្រាបលាបាទបាទដល់ពេលប្រែនំសមហើយហើយស្ងោអស់ប្រហែល3ម៉ោងហើយពុនមកពីធ្វើការវិញឲ្យប្រែឥឡូវអ្នកមើលអ្នកមើលចៅកៃសើបាទឃើញថាពុះគ្រុកក្រាក់គ្រុកក្រាក់ល្អរៀងរីងទឹកបន្តិចដែរប៉ុន្តែអត់រីងច្រើនទេរីងបន្តិចហើយត្រូវប្រែវាម្ខាងទៀតបាទនេះយើងចាប់ស្លឹកនេះដាក់ខាងនេះសិននៅមានកងទ័ពជំនួយឲ្យមកជួយរើសំដែរបាទនេះកងទ័ពជំនួយមកជួយនៅពងរើស្លឹកនេះចេញហើយធុំនំសំឆ្ងុយមែនតើបងប្អូនចង់សាអត់ទេហើយត្រូវប្រែវាប្រែនំសំហ្នឹងអាហ្នឹងក៏ប្រែឆ្នាំធំពេកអាទឹកវាពុះអត់វាអត់នេះចៅកៃសើយំហើយណោះអត់មានមនុស្សឥឡូវត្រូវយាយផ្លាស់ទៅមើលអាចៅកៃសើមួយណោះយំងាយងាយចាអញទៅវត្តទៅណាមើលចាបងប្អូននាំគ្នាប្រែអន្សមបងប្អូនមកពុវត្តពុតៈអីមកប្រែទាំងអស់គ្នាបាទនៅពេលឥឡូវនេះបានស្រង់នំអន្សមរួចស្រាច់បាច់អស់ហើយហើយនឹងខាងនេះគឺខាងក្រោមនឹងត្រឡប់ខាងក្រោមដាក់ទៅខាងលើខាងលើដាក់ទៅខាងក្រោមបាទខាងនេះគឺខាងលើឯងបាទហ្នឹងហើយហើយចំណែកខាងនេះខាងក្រោមបាទហើយឆ្នាំងនេះនៅតែទឹកក្តៅដដែលហើយ
liệt ở pi cả đọc với bạn nên cứ chia sắc đầy dương đại kháng cáo và bây cầm ao xóm vì khôi quân ở phía bị khao chạy chẳng hả nữa hay nâng dương đại kháng lơ là lấy chạp đại từ cáo mình khá đại trọp bạc vì nâng dương đại châu vì chẳng hả bây ca pia vì nâng dương nâng đại châu từ vinh và và pro khẳng nói về nơi khẳng lứa nhưng chạp hiện đại với nhá và tay bị giáp so với các đau na ba nâng bộ dương rơ à khẳng nói dương trần nam ta về nơi khẳng lứa kia lấy dương rơ à khẳng cào ní dù mà đặt cô về che mà đòn thấy nhé bộ dương rơ về chân tới dương đằng ngay thả phụ ấy à, nơi khẳng lứa về nơi khẳng cào kia nó hay dương tra rư bị đoan bà rư vì chăng máu dương mặt đạm mặt khang áo hay đò bị chăng vì ắt chở lõm khnì dương chụp bà lo tại mặt đoan bà nâng hơi rư vì chăng máu yeah. Đạm vì môi cầm nô trăng nít tớ bà dương ban rô rư chia cầm nô rồi hai ní bà dương ban rơ chia cầm nô rồi hái hay dương đặt thực hàng này mà cầm nô bà ca na dương chập à hàng này đặt tới cả nắng viên nơi hàng cào mai cầm ao viên cho lõm khné nè bà ní chia một chỗ bài để nhom thưa đã phục vụ pra bà bà dương ban rơ đặt pin hái hay dương phải check lương vinh đặt lương ghé bà thầy hai dịp ngào pi mau ngày tiết rồi có du chuyển nắng có đăng đá tam phước kỳ ngào buôn mau cả la thì nếu dương đại với châu từ vinh tới nâng thêm tất tiết bà dương khơi tha ban rơ ở rồi linh hái tự đại nơi hàng nông chân năng vinh dương prai rồi hái hay dương nâng thêm tất tiết mà thay mà chân năng thế đó bà nè chào cái sơ pi nẹ giấy sạn so mưa này ngao ban pi mau cả lá bà nè à chắc cái sơ cái bụi mọt đó nè nè cái bụi mờ kinh xóm ạ nè mơ mơ xa cứ tha viên nâu ọt là muột ọt chồm sạch muối chứ dương ban một thêm tật nấy mà năng chụt pinh ấy bà ngay bàn vô tật mà đo lại thay mà chân năng mới này phần à, này là mô mới bà giam về phục lên nè mới chào á luôn mà cào á như chân năng crop lên bị luôn mà cào á nhật tàu binh cái luôn à hay dương crop tới à ướp à ní chia ca sra cháy pi mau thiệt bà thông chăm tu sơn na chia bẩn to bà ngày nay bằng ghế nữa nè thiệp ạ ngày mấy thiệp xe sập cả bay sập cả bay ngày nay càng nay bong à lin na đã à lấy liền con này thôi sập cả bay ôn sập cả bay trong cửa sa được off nè đi đi chụp bắn thôi nằm chê nâng à đi đi bon chụp bắn được off nè trong cửa sa đi robot phong nâng à robot đôi khné sọc sọc bay ôn từng óc khné rì rì bôn phiom bôn từng ôn trai ôn pro từng óc khné nâng cầm cù sa từng óc cồn chào về nâng na na ba sọc sọc bay bye bye chào bye bye nê ca vịt nùm xóm bờ to tiệt cứ mò bị thưa ca xóm chê
chẳng có tu sân áp bắn to tay tiết mà rick vĩnh xóm chạy mơ xóm out xóm out knee out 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 ngược ngào tăng bị bực. Anh ấy bị lưỡi bên tê, bị ngào sập chân ngô, bị đạ phôi nó ở đây nghe gì màu còn bảy màu ấy nó. Nằm cày đam chê ở trang tiệt, cũng ở bạn tinh chế. Nè nôm xòm chê, bạn ao mà ao bên này. Bạn đã cả hả? Mới lần muốn bơi sập pram sập. Vịt miền tập pi crop nương ai vô bờ man té té miền bên đường ai này cứ chê và chê càng nó cứ lìa sẽ đay mùi mùi miền càng nè miền khnào vịt à này miền khnào hay khang này chỉ nè vịt mùi tiệt, nô bán, cùng từ vịt chọc, cái bàn pram cu ấy nhầm toàn bàn mùi không, thổ mùi. Nè xóm chê ruột hơi, hay dọc từ ngào lâu hơi từ tiệt, nè cứ chia núm ăn xóm chê bà, hay vịt pì nè là ha, hơi đá bàn bàn mà tách bàn tu ấy chứ, nè. Cứ bàn tại bản năng ấy bàn màn áo hai mà năng thông ní cứ hai bà hai bàn sòn ruồi hai nhom bàn à trai nôm so mà đoan hai hai ní cứ sòn hai vô mò từ riệp lại ní bà hai hạ sập nôm thứ bị dục mạnh nhắn sấy sấy cứ ắt là ngồi tiệt từ thưa cà phong hai càng nè cứ chấm nuôn sờ rộp ha sậm nôm từng ngon nưng riêng sạp tịch bà chẳng có rì rì từng ngon nè bạn khơi nôm niềng xòm bạn ở lâu nè chập đam ngao nôm ăn xòm chế một năng thiệt hơi bà hay dương trâu mình che phlương sân tụp ngào vì xóm chế cứ tách tê bà mình tràn thế chắp đam bị che phlương tạo tiệt hái lưu sâu chu cái năng này sưu là năng thông ung kẹt và mình hay thà về tạch tê chắc ra chào cải sơ nhẹ mồm dùng ngày ngày tia đây mà chào mà dùng ngày ngày nên một đầu vót hai sợi tay lùng một xô một cái đầu hai cái chân cái cặp ở đây đâu chăm ai cũng phải là một chùm sốt và ra và vặn sốt chập ấy đang là nhóc cái nháy ra cái đầu vót cái này vì càng lớn một ôn cắt tung sẽ đạp bọc bảy bần ai bây giờ mới đi ăn cơm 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 cơm
cung ta bỏ nô rôm à phôi nô bỏ ba phôi bia ăn ngay à ngáo ấy ba nếu cứ bỏ phôi kinh nâng khoa sắc đôi môi mạch bàn rôm mà nâng ខ្វះប្រហែលហើយថាគេខ្វះតែខ្លះគេបោះលីមីណូចាញ់អត់កើតអត់ស្រួលហើយស្អីណាយកដាក់ឡើងទៅគេថាអ្នកខ្លះគេអត់ចូលជាអត់ទេអត់ទេបងបងយូរបងបងយូរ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 បងយ
bỏ xong được ăn đi bỏ hai sợi dây chạy kia miền ấy miền ta sray sray á chuối cái ca sọc xa rồi phơ rồi pro bại rêu tí bạch sờ mau là hả lý đòn đất lên vô mau rồi vô tàu vinh mà rồi sò đạc ánh sai sò đạc ánh sai sò đạc ánh sai sò đạc ánh sai miền đã sai sai như ta đặt nong vinh hay sai chúng ngược ngược đã bày chạy mì khnì chôm hay chôm bón chạy mùi mùi mà nẹt bà nó mình xòm vịt ngày môn nó cứ miên nó chạy phong đá bà hay có miên nó xòm cả nó ạp bọ phôi lại thế cái tục thùm khăn chê nắc sập khmai nẹt để đây tí nó sao sợ nó hay là nẹt chênh máu ạ bàn sợ nó bà nè cứ phnom sợ mình nè câu bạn nơi ai và tê tê phù mi này và ông và sao và bạn là lời cầm bút phnom nó bà nè cứ prea bạn giờ mà bị sọc mái cứ thưa chia độ biệt mái bà giờ nói thì nè cứ chia vọt ภูมิพองระบองกี่มวยคือวอดภูมิขย่มบ้าง
có miền ca bài rịch rìa rồi nhẹ rồi nhẹ nó phê là nghệ đi đôi nhóm bàn thì riêng chăng pro ấy ngày nay chỉ ngày sau cứ miền phê lý ai ở thua ca đấy bàn miền nơi nẹ đầy nơi chui bàn tràn và và xoan chìa mình men chỉ ngày sau thế cứ thợ dương trâu ai lang thì thua cá bạn hay nơi thì nó cứ bỏ bò nó so chia ra hay quạt bỏ bò là mà chức năng thông mày nó này nhé bà miên này do tới là ô mình tên bò bò chia ra tục nhà mà tới tới bạch khóc ấy chiran mình tên slo sắt tới chức năng thông thông hay thằng nó cứ nơi ta bài rịch rìa và cứ cặn xòm rồi ở hái ba ba tại vì ô nè cứ bỏ rác vây mấy ngày nè cái tôm mà do sọ nè tôi chỉ lụa chặt chỉ lụa chặt chỉ lụa hay mình chập trầm nè rồi xong ở con trai thằng ở nia chui con trâu chui subscribe mình nè môi mau hay complete chơi nhà cần đăng phong hay ô nô nơi khẳng nô rồi buông tài nhâm nôm ăn xòm nè thằng nè mới chỉ ở là trâu mới nì nì trâu nè nì nì cái buông nhâm nôm xòm bà hay chập miên trầm man tuần này ấy hay rong chạm tu sơn na nơi việt liệt ngày say cái bọn chúng bẩn hay buồn nhom nơi thằng nô mới chừng ở lo trâu ở nơi này nè trâu chẳng chỉ việt liệt thằng ốc nè sắp sợ bay đừng chụp nè nơi say video bẩn to bẩn to bọn chung chết chập ai bà say chập ai bà sắp sợ bay thằng ốc nè bye bye.